Zobaczcie, kochani. Jeden. Tutaj. Tutaj. I znowu mam kolosa. Zaraz zobaczycie. Tutaj więcej nie widzę, ale spójrzcie na to. Tak. Z tego zerwiemy i zaraz wam pokażę tego byka. Piękny. I teraz spójrzcie na to. Znowu moja ręka jest mniejsza od tego byczka. Ale cholera, chyba już robaczywy. Nic, przekroję go, to zobaczę. Piękny. Tak, to jest wspaniały. Ale chyba robaczywy. No i te dwa. Tutaj jeszcze. Zobaczcie. Piękny. Do koszyka. Śliczne są. I do koszyka. O cholera, gdzie ja mam nóż? Jest. Przekroję go, to zobaczymy. To cały robaczywy, ale duży. Naprawdę piękny był. Nic, szukamy dalej. Zobaczcie, moi drodzy, tu piękny. Coś wam pokażę. Spójrzcie na tego. Więcej tutaj nie widzę. Następny. Ja za dobrze, że już tych kozaków mało jest. Zobaczcie. O, jaki wysyp. Piękny. W jednym miejscu wszystko. Więcej nie widzę. Nie. Piękne, w jednym miejscu wszystko. Zobaczcie, moi drodzy, następne dwa, to też duży. Tam jeden, zaraz go wyciągniemy. I tutaj zobaczcie, może mi się uda go wyciągnąć jakoś. Oj, popsuty. Ojej. Tutaj następny. Ojej. Nic, zobaczymy tamtego. Aż szkoda, no. Zobaczymy tego. Oj, też będzie do wywalenia. To
O, następny. Zobaczcie. Ale też już w podmoku jest. Ale szkoda, no. Tak. Pełno robaków. I szukamy dalej. Mamy dwa. O, łamany. A i dziwne. Sarna musiała tędy chodzić. Tutaj coś jest. Dziwny. Tutaj mamy jeszcze jednego. Ładny. Rwisienki. O, tutaj chyba rośnie. Jak się nie mylę. Piękny. Tutaj widzę, one się zaczęły wychodzić. Ładnie. Pokażę wam nogę jednego grzyba, ale musiał być kolosalny grzyb. Spójrzcie na tą nogę. Spójrzcie. Wyciągnę paczkę papierosów. Zobaczcie. Ale musiał być kolos. No nic, widzimy się później. Zobaczcie. Tutaj mamy raz, dwa, trzy i tam czwarty, tam piąty połamany, tam jest szósty. Na razie nie widzę. Nic, zobaczymy tego, ale raczej nic z niego nie będzie. Nic, przetniemy go. To ojej, ten raczej też. Chociaż ten. O, są robaki. Dobra, podejmiemy się tamtego. Tutaj następny stał. Podejmiemy się tego. I pójdziemy tam zobaczyć tego. O Jezu, to gałęzie to. Widzicie? O, ten kapelusz może mieć zdrowy. O, tego zabieram. Tego, proszę bardzo. Tamto musiałem wypakować. Nic. Zasypiemy grzybnie. Tamto musiałem wypakować. Bo o, następny. Bo już mi się nie mieściły do koszyka. Spójrzcie. Jak niewygodnie wyciągać. Pełno tutaj krzaków. Spójrzcie tutaj. A, tu był mój. Nic, zobaczymy, czy jest zdrowy. Piękny. Tego zabieram. Nic, jadę dalej.
Jak niewygodnie jest po tych krzakach chodzić, to masakra. Dobra. Widzimy się przy następnym. Pójście, idziemy do jednego tutaj. A, nie ma jak chodzić. Zobaczcie. Ale sam się łamał. Zaraz go przekroimy, zobaczymy, czy rybaczywy. Nie, ładny. Wkładamy. I patrzymy, czy tutaj gdzieś coś jest. Ale nic nie widzę. Dobra, to widzimy się przy następnym.